Itorero, Itorero, Itorero. Bienvenue dans votre site Itorero. Ikiganiro Nzimurura mugitegurirwa kandi mugishikirizwa n'urunani rw'Abarundi batahuye. Intumbero yacu niyo kurabira hamwe uko Uburundi bwonagurwa, dushimikiye cane cane kuri kahise k'Uburundi. Mu kiganiro co mu ndwi iheze twabasezeraniye kubandaniriza aho twari twagejeje ya nkuru y'umuryango, aho ivyawubayemwo bigereranywa n'ivyabaye mu Burundi n'ubu bikiriko. Twanabemereye kandi ko tuzobabwira ido n'ido kuri Kavamahanga na Ruronona. Vyaba bagabo ko ari babiri, twobivuga ko vyinshi, ariko tuzoza turavunagura, twibande cane cane kuri bikuru bikuru. Kavamahanga ahagarariye abakoroni bose baje mu Burundi bafise intumbero yo guhindura Abarundi kuba abaja babo. Ruronona nawe ni uwo mukoroni wese yashize mu ngiro umugambi mubisha wo gusambura no kuzimanganya ubuzima buteye igomwe kandi bw'iterambere bwaranga Abarundi, akarema ubuzima bw'amacakubiri, urwanko, ukwikekana, ukwicana, ukwangazanya n'ibindi, maze kubana amahoro bigacika umugani. Abarundi bamenye ubuzima butatu butandukanye. Ubuzima bwa mbere ni ubuzima bw'imbere y'umuzi w'abakoroni. Uburundi butaritwa Uburundi, ubu butaka bwariho, ariko bwabamwe imiryango. Imiryango yakomera gusumba iyindi niyo yashira ku murongo imibanire n'iterambere ry'aho iherereye, ivyo navyo bikayigira ubwami. Imbere y'ukwimikwa kwa Ntare Rushatsi, yewe yaje ku burongozi mu ntango z'ikinjana ca 15, imiryango yamenyekanye ko yari ubwami niyikurikira: Ababanda, Abanyakarama, Abenengwe. Abo nabo bakaba bahavuye biyunga bakagira ubwami bwitwa ubwami bw'Abanyaruguru. Bwari ubwami bwo mu buraruko bushira uburengero, ni ukuvuga muri Nord Ouest y'u Burundi. Ubwami bw'Abanyaruguru bwafata igice c'Imuramvya, Kayanza, Ngozi, Bubanza na Cibitoke, bukinjira i Huye, bukagarukira Igitarama mu Rwanda. Insiguro y'ukuntu ico gice cavuye cegukira u Rwanda tuzoyigarukako mu nyigisho zo hanyuma. Iyindi miryango yari ifise ubwami ni Abashubi, Abajiji, Abanyabugufi, Abanyabugesera, Abahinda, Abashingo n'Abahanza. Ubwami bwa Burunga bwari bugwiriyemwo umuryango w'Abahanza. Aha niho hava ca civugo ngo Uburundi bwa Nyaburunga. Nyaburunga nawe akaba yari umuhungu wa Ntare Rushatsi, ari nawe yahavuye amusubirira ku ngoma. Iyo abantu bavuga ngo Uburundi bwa Nyaburunga baba bihenze cane, kuko Burunga bwari ubwami bwifatanije n'ubundi bwami bubukikije, bugira ubwami bw'Abarundi. Ahubwo baba bakwiriye kuvuga ngo Burunga ya Nyaburunga, Uburundi bwa Ntare Rugamba, canke Uburundi bwarunzwe na Ntare Rugamba, Uburundi bw'Abarundi. Ijambo kurunda niryo rivamwo izina Ikirundi canke Uburundi. Bisigura ngo imitekerereze canke filozofiya y'Abarundi ba kera yari ihagaze cane cane ku kwegeraniriza hamwe, canke mu kunga, canke mu gushira hamwe, ni ukuvuga ukurunda. Ubuzima bwa kabiri bwari ubuzima bwo mu gihe c'abakoroni. Iki gice kizorangwa no gusambura ivyizerwa vy'Abarundi n'umubano wabo, gusahura ubutunzi bwabo n'ibindi. Aha ni inyenyeri y'Abarundi yazimanganiye, nabo baca bibera mu mwijima wo muzitanya. Ubuzima bwa gatatu ni ubuzima bw'inyuma y'ukwikukira. Aho ubuzima bw'Abarundi buzohinduka nk'uko umukoroni yashaka ko Abarundi babaho, ni ukuvuga kuba hari abaja batumvikana, bapfa ubusa, bakenye, kugira ngo baze bame bateze amaboko ataco bashobora kwigezako canke kwimarira. Ikibabaje cane ni uko kugeza n'ubu abitwa ngo n'abarongozi canke baciye ubwenge mu Burundi bataratahura umutego baguyemwo, baracapfa ubusa, mbere n'inyuma yo kwikukira bahindutse abakoroni kuri bene wabo. Ku ruhande rw'abarongorwa nabo babaye ba sindabibazwa, bemera kujana iyo badashaka, bahinduka banje iyo bija kubera ubwoba. Iyo bagerageje kwikura mu buja naho bahindukirira kujakaza bagenzi babo bagogwanye. Inyuma y'igihe bompi bisanga bagarutse muri bwa buja bagerageje kwikuramo. Nyamara uwutazi yava ntamenya n'iyaje. Kugira Abarundi tuve mu buzima bwo kwama twizungurukako, biradusaba kumenya akahise k'igihugu cacu. Ukwirengagiza kumenya nduruko y'ikibazo cacu ngo abe arico batorera inyishu, nivyo bituma bama batera batagema, barima bakarimarima, Abarundi bakamana agahinda. Ntushobora gufasha igihugu utazi ivyaco, nk'uko udashobora kuvura umurwayi utaramenya indwara arwaye iyo ariyo. Urunani rw'Abarundi batahuye ruzobandanya kubafasha gutahura Uburundi bwacu bwo ari bwo, kugira ngo mubukunde canke mubwanke mubuzi. Mu kiganiro gikurikira tuzobaganirira ku bintu bikuru bikuru vyo kwifuzwa Abarundi basumvye ayandi mahanga menshi yo mw'isi imbere y'umuzi w'abakoroni. Turashimiye mwebwe mwese mwafashe akanya ko gukurikira kino kiganiro. Ni ngaha turangirije ikiganiro c'uyu munsi. Isango ni mu kiganiro gikurikira.